Yes, bandit aku. Tenang be, Bal, aku bandit jugo. Ai, polisi pulo no. Iye, bandit, bandit, iye, bandit. Gilo, aku polisi dewekan. Beli es be. Be. Yo, beli es yuk. Es apo? Makan nak boleh ke? Mati, kau biar ada galo. Mati yo weh, keno galo. Ayo main lagi kito. Yes, copet. Mati yo weh, kejar. Ayo, ayo. Apa ini? Emang aku copet, ngapo? Emang aku copet, panjang, oi. Jangan main sendiri kamu ni. Siapo memang copetnyo? Aduh, yo. Alah, jak kelar. Bagi, baik Pak RT be.